Okweterera enduuru n'obwo abarikukurira eishomero rya Bisheshe Primary School babaire nibasiibura abeegi b'ekyamushanju ab'omwaka oguhweire omu butongore n'okubasiima ahabw'okukora gye ebigyezo by'ekyamushanju. Ow'okubanza akaba aine aggregates munaana, ow'aha muheru akaba aine aggregates 17. N'obu turaabe nitukora gye, nitukorera omu nshonga ya limited resources. Titwine classes ku orikuba noorireeba waaba nooryetoroora aha baana almost runaana abu twine hanu, n'eishomero rikye munonga ku accommodatinga that capacity. Abarikukurira eishomero eri nibagira ngu n'obu baraabe bakozire gye eby'ekyamushanju omwaka oguhweire, bakiine ekizibu ky'obutagira buraaro bw'abeegi, obw'abashomesa hamwe n'ebindi bingi. Titwine buraaro bw'abashomesa, abaana nibaruga hare, titwine ah'okuraaza abaana naitwe tukaabaire nitwenda boarding section tukaraazamu abaana then abaana baitu tukabona obwire bw'okubaatendinga ekiro n'omushana. Gavumenti ku erikuba neetuyamba neebaasa kutuheereza. Hariho abaana abamwe abu turikuba nitwenda baraare abamwe nk'ab'enshoberwa abataine h'okuza kandi abu twine aha ishomero aha. Safari Mugyenyi ori Meeya wa Sanga Town Council ashabire bakuru b'eishomero eri okuguma na record nungi egi ei bakozire okuhitsya abeegi buri mwaka. Hati challenge eyabaho nokwenda ngu tukipingye omutindo ogu, egyo niyo challenge ei twine. Eriizooba nitusereburetinga kwonka nikiija kuba ekyakabi next year kushanga tutakusereburetinga the same story. Omugandi, Bishop w'obureeberezi bwa Nkore Right Rev. Sheldon Mwesigwa yaiguraho ekyombeko ky'ebibiina ahari Bishop Stuart Demonstration Primary School aho omuri Mbarara. Tuteekateeka ngu kiza kuba nikizamu abaana bakwingana 320. Bishop Sheldon yaashaba abazaire okweshasha bakaguma nibakwatiraho amashomero g'abeegi baabo. Tushemereire kukimanya ngu n'omurimo gwaitu n'obujunaanizibwa bwaitu kweshaasha, okwecwijura okagira aku waahayo ahabw'oburungi bw'omwana waawe kushoma akarugamu. Ahabw'okuba kitari kityo, gavumenti esente ezi erikuheereza haine ebintu ebi batakuheeramu sente. Tihariho sente ei barikubaasa kukuheereza ngu n'ey'okwombeka ekizimbe. Generally bombekire ebizimbe bishatu kandi eki egi ni achievement y'amaani baine abaana baingi kwonka fees kandi ezi bakushaba abazaire ni nkye aha institutions ezindi so niinyenda kusiima na munonga management na administration y'eishomero egi eri eri. Ahabwa TV West, Nsusa Nkyarisiima.